Nah, itu. Jadi, ibu-ibu, kok ka babadak taba-taba, kok ka digacuik baju tu jo parfum, suami ka pulang karajo. Ka pulang karajonyo 15 minik lai, ibu lah mandi. Gigi nan balado tu digosok. Katiak nan busuak tu diagiah Rexona, tu baju disuntik jo, dijanjang se suami baru lah itu je. Ndeh, harum na istri den. Ndak ka nyo tinggaan ibu tu. Jolong tibo di rumah, alun nyo bukak sapatu lai, ibu nyo cium sakali. Iko suak ka pai ka surau, ka pai baralek, ah, barancak an baju. Bataba badak. Iya kan? Kemudian suami ka pulang, baun-baun kambiang, bapaluah, katiak busuak, gigi balado. Ah, siap-siaplah nyo pindah ka nan lain.